jora yapharjakna. Sorry. Oh, sorry, Monindra Mohan. Haino hai achuklai phinai chini. Tei kaisa tongkho Petroleum Agency ni bupha. Sara khwnanai bo borok kwrwi. Chwng mwnwiso khlai achai phaimani yagulo onek kisu chini samung nangmani jinis chwng proyojoner tagide no chwng collection ma khlaiya. Oro jagao sudu chwng tang twi chani kaisa ya, bebsa banijjo ni line o bahai no chwng jothesto agogani bata, jara sijak rwngjak tabok ni dino hwnkha hwnkhe no omo sara sosi choliya je tabok nogo mami sungchani jeta chini bises samung nangkukmani botiro hwnkha hwnkhe no bises khlaiwi chini liquid jeta tabok mami sungmani bor bo chwng tabok o petroleum thegwi no mano. Kajai omo sara chwng tabok maisa se opong laima liya, maisa se masa liya, omo haio thang tonga. Hingkhe thik bo hai khe no gari gura yang yung chwng thang laiyani, hing laiyani. Emonki chwng krishi khetre bo chwng jontro chalok laiyani, botwi degree o bo haino chini jebabe oroni o petrol, diesel jebabe nango, bo sara sosi chole liya. Kajai omo kaisa chini nijoswo ni khlaiwi, thik mote khlaiwi, chwng bebsa banijjo khlai thangna mala khlai. Omo sudu borok khoroksa thangya, omoni loge tei baraya hophano 10-12 jona jekhe phano thang thang mana. Loge teibo elaka basini upokar bo wngo, emonki desh basini, rajyo basini bo upokar wngwi thango. Kajai oro jotono sijak, jotono busijak ja. Chwng tei tamo sani, ang asa khlaio, chini o petroleum agency Baba Goria ni mungwi jehetu wnglaha, bo Baba Goria naikhlainai, hamari phainai, unnoti wngnai, obo wngma langthang, o asamung narwgwino Baba ni thani o diyaiwi no dui ekta kok samano oroni ano pairwi rwsayano jotono tei waisa. Khulumbai khe jotono. Puilano chini ha hodani takhukni okra songno tei tinini je program o joto phaimanjak phainai chini ha hodani advisor, yakhe chini jara cashier, chief organizing secretary, chini yang ani debra o tongwi chini Jamatia ha hodani GS, General Secretary, tei chini Chief Organizing Secretary Ram Kumar Jamatia, tei tini joto tinini je program yakhe inauguration ba udbodhono phaimanjak phainairokno, ang tini Baba Goria Petroleum Agency ni as a owner hisabe ang jotono no bwskangni thinangni, tinini simi thinangni teibo chwng specially chini Bharat Takarjala Jompuijala constituency o chwng teibo bahai khe develop khailaiman ba o hamarini yapri rwlainani je agok thanigo joto kha kwchwng lukurok tei takhuk bukhurok borokno bo kaisa tei kaisa chubachu tei communication ni bisingtwi no agok laibai yano. Ani koimung tongnai abono je chini gana gini joto aspas joto tongnai rok chini apode bipode jotoni sohojogita baino chwng kaisa tei kaisani communication baino kuchuk kalaijanai. Specially chwng thaichingbo saka chini je chenglaimani khe to chwng bono balok khano 2022 rokni simi chwng chenglaimani, 21-22 rokni simi. Hwnkhe company samung to hothatte kaisa yang pai phano hai kwbangmani nini no NOC rok nango, kwbangma department ni nini DM ni wngthung, nini PWD wngthung, nini tamo hwnai pollution ni wngthung, fire service ni, abo hai khe chwng joto collection khai tei chwng joto specially ang tini o jaga go chini Jamatia ha hoda songno ang paiphlaiya hambai ma rwo. Borok ni chubamung bai no tini aswk jora tei borok chubagwi bo thangnai. Tei specially teibo hambai ma rwo, specially chini JS songno. Joto chwng borok bai thansa khe chwng teibo chubagwi borokni khukphang nagwi, borokni hamari nagwi, tei bo jaga bo weak point tongkho, norom point tongkho. Thaichingbo je samani je business ni je tabuk je naharmani, specially youth group rokno bahai khe bo chwng bwskango G20 sok phaiwi tongo, chwng je communication gap wng tongmani, teibo chwng chini Jamatia ha hodani wngwi khulokjaknai, tabuk romdi chini Kila haio khaijaknai, tei chini yang Telamura to chini yang Omorpur kwcharo chini Tentwi, Twidu abo hai rogo bo chini Jamatia ha hodani wngwi khaijaknai, abo already project ani yapharo sok phaijak, chini tabuk branch manager abo bo kaham khe ano kagoj rohorjak. Tei abo hai kheno step by step chwng hamarini khorango agok lainai. Tei specially paithago ang aswk kok kwbang saya. Tongmano jotono kisa sajaknai ba je kunu ekta bul truti wngwi mano ba abo haio o elka basirokno chuba baithwng hai kheno chwng teibo chwng kuchukgo thangwi nai tei oro aswk bai thaiya after 1 year bisani pore o CNG wngnani bagwi borok ani document already twlangwi thangkha tei abo bo wngnai abo bisa cholaimani pore o. Hai phano belai khe chini tabuk je petrol je crisis wng tongmani bagwi, elka basirokni chap tei elka basirokni subida the chwng just, tamo hwnwi simply bagwi no chwng kaisa inauguration khaima paikha. Naharmani waisa bai joto painai no inauguration khainai hinwi uansuk tongmani. Hai phano situation nahorwi nainai jotono tackle khainani bagwi, jotono mansuknani bagwi. BOC hai khe tampi abo khulukjak abo kisa sai khna. Khulumbai kha. Tini belai kheno tei khatung khajani bisingtwi chwng oroni o kaisa chini Tripura dophani bisingo no khoroksa agency, Baba Goria Petroleum Agency hinwi, Jampuijala ni, oro location khe Jampuijala ni Phalguna kami bo area romjago, bo thik o jaga o no, oro o main road ni je Jampuijala to Udaipur thangmani je road, boni thik o entrance road, oro o Songkondra kami hamani o entrance road no, oro gana o tai o gas ni bo kaisa tongo agency. Hwnkhe omo khub point no, oro gana o to PS tongo, Jampuijala ni police station. Hwnkhe o gana o belai kheno oro subidajonok jaga no, omo tei kheno oro bosor dui ek wng thangkha omo manmani, oro agency ni mamani. Hwnkhe chwng kha kao omo, oroni o kisa o Jamatia hodani khe bono belai kheno chubajak laha. Hakheno boni chubamung bai, jotoni chubamung bai no, o petroleum agency tini oroni chwng inauguration khlai laha. Tini ni simi omo oroni o jotoni amjonotani bagwi oroni o bo rwjaknai hai regular khulokjaknai oroni o belai kheno subidajonok jaga wngma bai oroni o chwng ma kha kao omo kaham no wngnai. Hwnkhe chini kha kamung kheno Jamatia hoda omono, bo borok Jamatia hoda rok kheno ekta census borok Jamatia hoda bisingo no particular Jamatia hoda bisingo no, somogro o Tripura dopha wngsoliya, Tiprasa bising wngsoliya. O Jamatia hoda chwng ekta census khailaikha, koyek bosor swkang. Total population joto chini lakh, hinphano lakh bising chini education kisuta hoito improve wngha percentage o. Hwnkhe chini main je socio economics hi chwng jeta hwnlaimani bisingo no duljago chini economics ni khetre hwnkhe chini ekmatro chini cultivation, chini o samung tangwi jeta omo khai krishi kaj khai jeta chamani boni upor ni nirbhor, hwnkhe bo to, bo bai to chwng aguk maliya, karon bo ekta limited bisingo, limitation bisingo bo oro wng thangla, population aguk mamani bo oro tai jaga to barok lai maliya. Bo wnglai manliya hwnkhe Jamatia hoda ekta bono twi ekta uansuk kha, bono chini o umarokno Jamatia, particular Jamatia bisingo tei bakheno, teisa o artho samaj.